أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, гъоркь рузманалда букӀараб дугӀаялъул вагӀза, иншааллагь, жагӀад рагӀалде бахинабизе буго. Нилъеца гьаб кӀиго рузманалда бицун, гьадигӀан цӀакъ щай гьаб дугӀаялъул бицунеб? Нилъеца цебехун бицана хӀадис аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, дугӀа ккола бусурбанчиясул ярагъ. Нилъ кидаго кӀанцӀула дугӀаялде, щайгурелъул инсан цӀакъ гӀажизав чи вуго, инсанас бажарулеб цӀакъ дагьаб жо буго. Таваккалги Аллагьасде букӀуна нилъер, нилъцинги Аллагьасде кӀанцӀула гьединаб цо рес къотӀараб бакӀалда хасго ккараб мехалъ. Ну, гӀемерисеб мехалъ, дица хас гьабун гьаб жо абизе бокьараб жо буго унтарал чагӀазде. КъагӀида буго унтарав чиясул, жинца батӀи-батӀиял, цинги врачазухъе ун, батӀи-батӀиял гъоз хъварал дараби гьарун, черхалъе дару хӀалтӀизабула. Гьебде инкар гьечӀо щибниги. Врачги, гьеб тохтурги сабаб, цинги даруги сабаб буго Аллагьас кьураб унтарав чиясе. Гьаб киналъулго жо ккечӀеб мехалъ, ахиралда ваг рекӀеда ватула Аллагьасе гьарун дугӀа гьабизе. Бищун тӀоцебе гьабизе кколеб жоха. Гьелъинги нилъее дугӀа къабуллъизеги бокьула, дугӀа къабуллъиялъул адабалги руго, шурутӀалги руго. Хадусеб гьединал адабаздасан ккола гьабулеб дугӀа тӀадчӀун гьари Аллагьасда. Цо нухалъ гьабуна, кӀиго нухалъ гьабуна, гьелда къокълъун тун, гьедин гуро, тӀадчӀун гьари. Ва гьариги лъаб-лъаб нухалъ гьабизе аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат буго. Ибн МасгӀудица, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго: «كان صلى الله عليه وسلم إذا دعا دعا ثلاثا، وإذا سأل سأل ثلاثا». Авараг вукӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца дугӀа гьабураб мехалъги лъаб-лъаб нухалъ гьабулаан гъос дугӀа, Аллагьасда гьарараб мехалъги лъаб-лъаб нухалъ гьарулаан дугӀа. Ва гьединго цинги рекъараб буго жиндир гьабураб дугӀаялъе жаваб кватӀана абун ракӀалде ккечӀого букӀине. Щайгурого, нилъ гӀедегӀула, цинги Аллагьасул жаваб, дугӀаялъе жаваб кватӀунги ккола, хехгоги ккола. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «يستجاب لأحدكم ما لم يعجل». Нужер цояс дугӀа гьабураб мехалъ, дугӀаялъе жаваб гьабулел жив гӀедегӀинчӀегӀан заманалъ. «فيقول قد دعوت فلم يستجب لي». ДугӀаги гьабула гъос, абула жинца дугӀа гьабун букӀана, жаваб гьабичӀохъила абун. Хадуги абулеб буго аварагас: «فإذا دعوت فاسأل الله كثيرا، فإنك تدعو كريما». Дуца Аллагьасда гьарулеб мехалъ гьаре гӀемераб. ГӀемераб гьаре Аллагьасда, дуца гьарулеб буго хирияв, дур дугӀаялъе жаваб гьабулев Аллагьасдайила абун. Хадусеб дугӀаялъул адабасан буго дугӀаялъе байбихьи гьаби Аллагь рехсеялдалъун. БачӀинехъего дугӀа гьабичӀого, Аллагь рехсон, гъолъие байбихьизе гьабизе гьедин беццараб буго. Салмат бин АквагӀ абулев сахӀабияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, дида авараг рагӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, يستفتح الدعاء, дугӀаялъе жинца кидаго гъос байбихьи гьабулеб мехалъ байбихьи гьабулаан, بقول سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب абун. Яги цоги бугеб хӀадис, нужеца дугӀа гьабулеб мехалъ, дугӀаялъе байбихьи гьабе Аллагьас рецц гьабиялдалъунилан абун. Ай нилъеца гьабулеб киниги, الحمد لله رب العالمين абун, гьедин гьабизе гьебги адабасан буго. Гьединго адабасан буго байбихьуда Аллагьги рехсон, Аллагьас рецц гьабун батаниги, Аллагьасул кӀодолъи бицун гьедин батананиги, гьелда хадуб аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, салават битӀи. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «إذا سألتم الله عز وجل حاجة فابتدئوا بالصلاة علي». Нужеца Аллагьасда нужер хӀажат къваригӀел гьарараб заманалъ, дугӀа гьабураб заманалъ нужеца гьеб дугӀаялъе байбихьи лъе диде салаватги битӀун. ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь жив цӀакъго хириявго, жив цӀакъго тӀадегӀанав вуго. Аллагьасда кӀиго жо гьарараб мехалъ, цояб къабуллъун, цояб къабул гьабичӀого тезе, гьедин букӀунарила Аллагьасул. Ай, аварагасде битӀараб салат щаклъи гьечӀого Аллагьас къабул гьабулеб жо ккола. Гьаб цебехун битӀараб салатги къабуллъун, хадуб гьабураб нилъер дугӀа къабуллъичӀого тей, гьеб букӀунарила Аллагьасул, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго Абу Сулайман Даранияс абулеб буго, рахӀимагьуллагь, гьев чи жиндие бокьарав жинца гьаризе Аллагьасда, гьес гьаре, гьес байбихьиги лъе аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, салаватги битӀун. Хадуб гьарила дугӀа, хадуб гьарила Аллагьасда гьарулеб жиндир хӀажатги, хадубги абулеб буго гъос, ахирги гьабила аварагасде салават битӀун, гӀалайгьиссалату вассалам. Щайгурелъул ТӀадегӀанав Аллагьасила доба гьаб рахъалдаги доб рахъалдаги, ай авалалдаги ахиралдаги бугеб аварагасде битӀараб салаватги къабул гьабун, бакьулъ бугеб дугӀа къабул гьабичӀого толарила Аллагьас. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салаваталъе, хӀурматалъе гӀоло. Гьанже хадусеб дугӀаялъул адабасан буго, гьаб дугӀа, гьаб адабни бищунго кӀвар цӀикӀкӀарабги батила гьаб, цинги гьел адабазул аслуги буго дугӀаялъе, гьеб жо ккола, диналъул вацал, батӀинияб рацӀцӀалъи. Гьеб жо ккола батӀинияб адаб. Кинабин абунани, щинаб къоялъ гьарулеб дугӀа, гьеб жо батӀияб жо бугоха, цо тӀаде бачӀараб балагь букӀа, яги гьелда релълъараб цогидаб букӀа, цо дугӀа, ракӀ-ракӀалъ цо дугӀа гьабизе дур иш ккараб мехалъ, бищунго рекъараб буго цин тӀоцебе тавбу гьабизе. Мун Аллагьасде гӀасулъулевги вукӀун, цинги нечезеги нечечӀого Аллагьасда цо жо гьари, гьеб жо рекъоларо адабалда. Адабалда рекъоларо гьеб, элъ бищун тӀоцебе нилъеца доб жода лъалаха, цӀад гьаризе иналде цебе цин тавбу гьабула. Цинги суннат буго кӀалал кквезе, имамас кӀал кквезе, ам жамагӀаталда амру гьабизе. Гъоб буго адаб. ЦӀикӀкӀун къабуллъизе хьул букӀуна гъоб тавбу гьабураб мехалъ. Гьединго дугӀа къабуллъизе бокьараб мехалъ, чияс жинда тӀад ругел зулмаби, жинца гьарурал зулмаби нахъ руссинаризе ккола. Чиясул бахъараб, бикъараб, цинги боцӀи батананиги, гӀадамазул къадру-къимат хъолеб нахъасан абураб рагӀи гьеб батананиги, гьел мазалимал, гьабурал зулмаби нахъ руссинаризе ккола. Ва гьединго адабасан буго, жинца дугӀа гьабулеб мехалъ, жив тӀубараб кӀварги кьун, тӀубараб жиндир гьиммат Аллагьасде буссинаби. Элъ нилъеца гъоркь рузманалда бицана, гьаб дугӀа гьабулеб мехалъ, цо пасихӀго дугӀа гьаби, гьеб жо адабасан гуро. Цебесеб рагӀиялда хадусеб рагӀи хурхинабун, гьелдасанги хаду кочӀол къагӀидалъ, назмуялъул къагӀидалъ букӀуна гъоб цоясулда хаду хурхараб хӀарпал, сажагӀ абула гъолда. Щайгурого гьаб дугӀа гьабулеб бакӀ буго чияс жиндирго хӀакъикъаталда бажари гьечӀолъи, жиндир гӀажизлъи загьир гьабизе кколеб бакӀ ккола гьаб дугӀа гьабулеб бакӀ. Жинда гьадин бажарула жиндир пасихӀлъи мацӀалъул бихьизабулеб бакӀ, гьабизе кколеб бакӀ гуро гьаб дугӀа гьабулеб бакӀ. Живго дугӀа гьабизе тӀад гъодинав чиясда тӀад къананигиха. ТӀад къалеб къагӀида буго гъодинаб дугӀа гьабизе лъалеб пасихӀав кӀал буго чиясда. Гьедин гьабураб дугӀа цӀикӀкӀун жавабалъе гӀагараб буго. Гьанже нилъер цебехун бицун букӀана хӀадис аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, дугӀа гьаби ккола гӀибадат. ДугӀа гьаби ккола гӀибадаталъул кӀоцӀ, бищун бацӀцӀадаб. Жеги-жеги дугӀа гьабураб мехалъ, цоги-цогидаб гӀибадат къабуллъичӀого хутӀананиги, дугӀа гьабураб мехалъ лъабгоялъул цояб чара гьечӀого щола чиясе. Яги дугӀа гьабураб мехалъ асул чурараб мунагь, яги дугӀаялъе дуниялалъул рокъого гьабураб жаваб, мунагьги чуричӀо, жавабги гьабичӀо, яги Аллагьас ахираталда жиндир дугӀаялъе жаваб гьабичӀеб мехалъ, гъолъул бакӀалда доба хисун кьезе тараб цогиги хазина. Гьеб цояб чара гьечӀого дугӀаялъул букӀуна. Жабир асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «ЯдгӀу Аллагьа билмуъмини явмал къиямати», къиямасеб къоялъ ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир лагъ ахӀула, цевеги чӀезабула, абула лагъасда: «Пуланав дир лагъ, дуда ракӀалда бугищ? Дуниялалъул рокъо дуца дугӀа, дица дуда амру гьабун букӀана дугӀа гьабе абун, ва дица дуе къотӀиги кьун букӀана дугӀаялъе жаваб гьабизе». Лагъас абула: «Бугин, БетӀергьан». Гьанже хадуб абула Аллагьас: «Дуда ракӀалда бугищ, пуланаб цо къоялъ дуца дугӀа гьабуна? Дур дугӀаялъе жавабги гьабуна». «РакӀалда бугин», абула лагъас. Цогиги абулила: «Дуда ракӀалда бугищ, пуланаб къоялъ дуца тӀаде щвараб ургъелалъ, тӀаде щвараб балагь къварилъиялъ диде кӀанцӀун, дида гьарун дуца дугӀа гьабун букӀана, дица дуе жавабги гьабун букӀана. РакӀалда бугищин?» абун. «Бугин», абула лагъас. Жеги цӀехолел лъаб абизеги: «Дуда ракӀалда бугищ, пуланаб къоялъ дуца гьабураб гьабги-гьабги дугӀа? Амма дур дугӀаялъе жаваб щун букӀинчӀо. РакӀалда бугин абула гьес гьеб мехалъги. Гьанже абула Аллагьас: «Дица доб дуниялалъул рокъо дуе къабуллъичӀеб дугӀаялъухъ алжаналъуб гьалабги-гьалабги даража бугин дуе хӀадур гьабун», – абун. Гьагъадин ирга гьабун, гьабунщинаб дугӀа рикӀкӀун, гьикъулаго дуниялалъул рокъой къабул гьабурабги къабул гьабичӀебги дугӀа. Цинги къабул гьабичӀелъул бакӀихъ ахираталда батулаго гъосие хӀадурун даража. Гьанже абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб мехалъ гъов лагъас абулила: «Я БетӀергьан Аллагь, дуца дир цохӀониги дугӀаго къабул гьабун букӀинчӀебанищ дуниялалъул рокъобилан», – абун. Щайгурого, ахираталда букӀинзе бугеб жо нилъее гӀемер цӀикӀкӀун кӀвар цӀикӀкӀараб буго. Гьаб дуниялгин кин унги уна гьаб дуниял. Гьелъ щаклъи гьечӀого, диналъул вацал, дугӀаялъул цояб нилъее щола, яги гьаниб къабуллъи, яги къабулчӀунин дуба данде кьолеб Аллагьас, гьелъ дугӀа гьабизе барахщуге. Цинги дугӀа гьабизе кӀвахӀаллъуге. Цинги цо-цо чагӀаз ракӀазда кколеб киниги, мисалалъе, Аллагьасул хӀукму-къадарги хъван букӀаго, чара гьечӀого Аллагьас хъвараб гурони жо щибниги ракьалда лъугьинзе гьечӀелъулха, Аллагьас хӀукму-къадарги хъван букӀаго дица дугӀа гьабун щиб жо хисизабилеб абун руго цо-цо гъодинал бичӀчӀун бахинчӀел чагӀи. Гъозие жаваблъун гьаб нахъа заманалъ вукӀарав ГӀиззу бну ГӀабдиссалам абулев гӀалимчи вуго, цӀакъ машгьурав гӀалимчи. Гьес абулеб буго, гьев чила жинца абурав, жиндир Аллагьасул дугӀаялъе къваригӀел хӀажат гьечӀин абун. Ай кинаб магӀнаялда, Аллагьас гьадинги хӀукму-къадар хъван бугелъулха кинабго букӀинзе бугеб жоялъул. Гьелцинги дица дугӀа гьабун щиб гьабилеб, дугӀа гьабиялъул магӀна щиб букӀине абун, гьас хъвалеб буго, гьев чияс гьересиги бицана, гьев чи Аллагьасе гӀасилъизеги гӀасилъанила. Щайгурого, гьедин батананила, гьев чи кванагейила вакъараб мехалъ, гьев чияс гьекъоге къечараб мехалъ, Аллагьас хӀукму-къадар хъван бугелъулха асие. Эл, цинги гьеб бусурбанав чияс, гӀакълу бугев чияс гьеб жо абуларилан хъвалеб буго хадуги ГӀиззу бну ГӀабдуссаламица. Гьединго дагьаб хадуги хъвалеб буго гъос: «الدعاء أفضل من السكوت تحت القضاء والقدر». ДугӀа гьабун Аллагьасда гьарулевлъун вукӀин цӀикӀкӀун рекъараб бугила, хириябги бугила, Аллагьас хӀукму-къадар хъвараб жо гурони бихьиларогури абун вуцӀцӀухӀун чӀеялдаса. Гьанже, диналъул вацал, цогиги цо гьаб кӀиябго рузман къоялъ вагӀзаялъе хӀадурлъулаго цебехун дандчӀвачӀеб, цебехун рагӀичӀеб цо хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, дугӀаялда хурхун. Гьаб хӀадисги буго жиб бицараб Бухарияс, гьаб хӀадис бицараб буго гьединго Насаияс. Жабир асхӀабас абулеб, радияллагьу гӀангьу, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Масжидул ФатхӀ абулеб мажгиталда лъабго къоялъ тӀатӀала, итни къоялъ, талат къоялъ, арбагӀ къоялъ дугӀа гьабунила. ТӀаде щвараб цо захӀматаб амру букӀиналъ. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, дугӀа къабуллъичӀила гӀицӀго цохӀо арбагӀ къоялъ къабуллъанила, гьеб къабуллъараб заманги букӀанила къаде как бан бакъайинда гьоркьоб заман. Гьеле мехалъ къабуллъанила гъосул дугӀа. Гьанже хадуб Жабир асхӀабас абулеб, радияллагьу гӀангьу: «ولم ينزل بي أمر مهم غائظ». Гьелдаса хадуб цониги нухалъ диде рещтӀараб цо дир ургъел тӀаде ккараб амру букӀинчӀо, «إلا توخيت تلك الساعة», гьеб сагӀаталъ, гъоб лахӀзаталъ дун Аллагьасде вуссун дица дугӀа гьабун гурого, дица гьарана гьеб заманалъ кӀиябго какда гьоркьоб, арбагӀ къоялъ, «إلا عرفت الإجابة», дида жаваб батанин абулеб хъвалеб Жабир асхӀабас. Ай, дие жаваб гьабуна гьеб дугӀаялъулъ. Ил, диналъул вацал, арбагӀ къоялъ нахъеги абулеб буго, къаде какги бан бакъан как базе гьоркьоб заман, гьагъаб дугӀа къабуллъулеб заман буго, хӀадис бицараб буго Бухарияс. Гьелъ гьаб бакӀалда дугӀа гьабизе тохлъуге. Гьанже хадубги цояб дугӀаялда хурхун цо къиса бицине бокьун буго, гӀажаибаб къиса буго гьабгиха. Ибну ГӀакъил абулев машгьурав гӀалимчи вуго. Гьесул машгьурлъи щибин абунани, гьесул хӀакъалъулъ хъвалеб буго Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс, рахӀимагьуллагь, радияллагьу гӀангьу. Гьев Ибну ГӀакъил бугила дуниялалда тӀад бищун кӀудияб тӀехь. Хадуб Ибну ХӀажарас хъвалеб буго, гьесул гьеб Аль-Фунун абураб тӀехьалъул бугила 400 мужаллад, 400 том. Цо-цо гӀалимзабаз, тарихалъул гӀалимзабаз хъвалеб буго, гъоб тӀехьалъул 800 том бугин абунгицин. Цинги кинабгӀаги раха тафсиралъул, хӀадисалъул, хасго гьаб нахӀви, грамматикаялъул, гӀарабалъул, цинги жакъагицин гьесул тӀахьал малъула мадрасабазда, Гьев кутакалда машгьурав гӀалимчи вуго. Гьес жинцаго бицунеб буго Ибну ГӀакъилица, цо къоялъ, цо нухалъ жив мутагӀалимлъун вугев заман, ай, мутагӀалимлъун вугев заманха гъос гьадин абиялъул магӀна ккола рес-къотӀи, цинги ратӀлилъи, цинги вакъун вугев заман букӀунаха, хасго дов заманалъ гьедин букӀиндал. Жив гьедин вугев чи цо къоялъ хӀажалдеги ун, хӀаж гьабулев вукӀанила. ХӀаж гьабулаго жинда нухда гӀодоб бортун батанила багӀараб квар кунда тӀад хехарал, цинги жавгьарал, луълуъал жавгьарал, кутакалда къиматал жалха гъол. Гьеб мехалъ цо гӀемер заман иналде тӀаде вачӀанила цо кӀудияв херав чи, гъос цӀехолеб букӀанила гъаб жиндир бортараб, гӀодоб бортараб хазина, гьеб батарав, гьеб тӀадбуссинабурав чиясе жинца 100 динар кьелин абун. Ай, гьелъул магӀна кколаха, 100 динар меседил монета ккола динар абураб мехалъ. Гьелдаса нилъеда бичӀчӀулеб буго, жибго гъоб гӀодоб бортараб къимат кигӀан кӀудияб букӀарабали, 100 динар кьезе хӀадурун вугеб мехалъ гъолъул бетӀергьан. Гьеб мехалъ жинца гъосухъ тӀадбуссинабунила, гъос кьолеб букӀараб жиндихъе 100 динарги жинца нахъ чӀванила, кигӀан жив гъолде хӀажатав вукӀананиги мутагӀалимлъун вугев, гьанисан цинги кванан довасан ретӀизе балагьун вугев чи вугонаниги жинца нахъ чӀванила. Гьеб нилъер диналда жаниб гӀодоб бортараб жо тӀадбуссинаби, цинги цӀехе, гьеб нилъер аманат кколин диналъул абун жинца тӀадбуссинабунила гъосухъе. Гъос гъобги къабул гьабичӀого, 100 динарги къабул гьабичӀого. Гьеб мехалъ цӀакъ разиго гъос жинди гӀемер-гӀемер цинги дугӀаги гьабунила, гъоги анила, гъодаса хадув живги анила Шамалде, хадув жив анила дова Байтул-Макъдисалде зиярат гьабизе, гъодаса хадув жив щванила Багъдадалде. Багъдадалда гъоб букӀанила Рамазан моцӀ. ЦӀакъ квачараб заманги букӀанила, жив кутакалда вакъунги вукӀанила. Гьеб мехалъ къаси кӀалбиччазе гъоз кваназеги гьавун, дун Ибну ГӀакъил гӀалимчи вукӀин гъо жамагӀаталъул цо-цо чагӀазда лъалев ватараб мехалъ гъоз дун цеве гьавунила как базе имамлъун. Гьанже какги бан хадуб цӀеханила гъозда нужер имам кив вугилан абун. Гъоз абунила жидер имам хвана. Дагьаб цевегӀан хвана жидер имам. Гьелъ нижеца дуда гьарулеб буго, гьаб Рамазан моцӀалъ нижее гьаб Рамазан моцӀ нухда регӀизе, таравихӀалги разе, имамлъиги гьабизе нижехъ чӀайила абун. ЦӀакъго-цӀакъгоз гьарараб мехалъ жив гъозухъ чӀанила. Гьанже гъолдаса хадуб цо пуланаб заманги ун, жиндихъ рачӀанила жамагӀаталъул церехъаби, жамагӀаталъул чагӀи, нижер хварав имамасул йиго цӀакъ иманги бугей, Аллагьасдаги хӀинкъарай яс, дуца гьей щай лъадилъун ячунарей абун. Жинца ячанила гъой лъадилъун, лъадилъунги ячун, гъолдаса хадуб лъагӀел араб мехалъ, гъолъ жинди гьавунила вас. Гьанже васги гьавун, гьай нифасалда йигеб мехалъ, лъимер гьабун хадуб, унтун йикӀанила гъой. Унтараб мехалъ гъолъие хъулухъалъе вугев жив цо къоялъ жинда бихьанила гьадаб хӀежалда гӀодоб бортун букӀараб багӀараб кварида тӀад херхарал жавгьарал алъул габуни рана. Вихханила жив. ЦӀеханила гъолъ лъадиялда дуял кисайилин абун. Гьеб мехалъ гъолъ абунила, жиндир эмен вукӀана, гьав хварав имамха, кутакалда ресалда вугев бечедав чи. ХӀежалдасан тӀадвуссун вачӀиналде инсуца босун букӀун буго дие ясалъеха. Цинги къиматаб сайгъат, гьеле гьел ажрелаби гьадида ран ругел. Гъосухъа гӀодобеги бортун, цинги цо пуланав гӀолохъанчиясда гъобги батун, гъолъухъ 100 динар кьолеб мехалъ гъосул къабулги гьабун гьечӀо абун, гьалъ гьаб хабар бицараб мехалъ, цо дагьаб мехалъ вуцӀцӀунги чӀун, цинги ракӀги къварилъун Ибну ГӀакъилица абунила: «Гьев гӀолохъанчи дун вуго, гьеб 100 динарал босичӀев чиги дун вугилан», – абун. Гьеб мехалъ гӀоданила гъой асул лъади, цӀакъ гӀоданила гъой. Хадуги абунила гъолъ: «Анта гьува валлагьи, Аллагьасаги гьев чи мун вуго», гьеданила гъой. Щайгурого, дир инсуца гӀемер бицунаан, бицун щунахъе гӀодизеги гӀодулаан жиндир хӀежалда ккараб гьеб къиса. Жиндихъа гъоб къиматаб жавгьарал гӀодорги роти, рортараб мехалъ гъоб жиндихъе тӀадбуссинаби пуланав гӀолохъанчияс, цинги гъоб гъолъухъ данде кьолеб букӀа 100 динар гьебги босунгутӀи. Гьеб цӀакъ бицунаан инсуца, гӀодизеги гӀодулаан, гьеб къиса бицанщинахъе инсуца абулаан, дугӀа гьабулаан инсуца: «Аллагьумма рзукъ ибнати мислаллази раддал гӀакъда гӀалайя». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца дир гьай ясалъе рослъун кье, гьадал дир жавгьарал тӀадруссинавурав гӀадинав Аллагьасукьа хӀинкъарав иман бугев гӀолохъанчила абун. Хадубги абунила гъолъ, инсул дугӀа къабуллъун бугинха, жийги дуе лъалилъун кьун йигин Аллагьасила абун. Диналъул вацал, гьадинаб дугӀа цинги хасго ясалазе гьабулев эмен къанагӀат вукӀунев ватила. Нилъер гӀемерисеб мехалъ букӀунеб жоха, букӀунеб батилаха гьеб. Кидадай жидер яс гьаризе чи вачӀина, щивдай вачӀина абун балагьун чӀола. Гьелъ эбел-инсуца лъималазе дугӀа гьабизе ккола, лъималаз эбел-инсуеги дугӀа гьабизе ккола. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «ثلاث دعوات مستجابات لهن لا شك فيهن». Лъабго дугӀа буго жиб щаклъи гьечӀого къабулаб дугӀа. Щаклъи гьечӀого къабулаб дугӀа буго лъабго дугӀа, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. «دعوة المظلوم ودعوة المسافر ودعوة الوالد لولده». Жинда зулму гьабурасул дугӀа, гьеб къабул гьабула Аллагьас ишкал гьечӀого, хӀатта гъов жинда зулму гьабурав чи кафурчи ватананигицин, гьав жинца зулму гьабурав бусурбанав ватананиги. Гьединго дугӀа къабул гьабула Аллагьас сафаралда вугев чиясул, ва лъабабилеги жиб къабул гьабулеб дугӀа ккола эбел-инсуца лъималазе гьабураб дугӀа. ХӀадис бицараб буго Бухарияс. Хириял диналъул вацал, цинги дугӀа гьабе. Гьаб нилъер заман цӀакъ лъикӀаб гуреб заман буго гьаб. Ахир заман аварагас хӀадисазда бицухъе, къаси иманалда вугев чи радал кафурлъулеб. Радал иманалда вукӀарав къасиялде кафурлъулеб гьеб заман буго гьаб нилъер тӀаде щвараб заман. Гьеб букӀин бихьулебги буго. Гьелъ цинги цоцазеги дугӀа гьабе, диналъул вацазеги. Диналъул вацазе дуца гьабураб дугӀа, малаикас абула, гьеб дуца гъосие гьабураб дугӀада релълъараб дуеги бугин абун. Ай, малаикас асиеги гьабула дугӀа. Гьеб мехалъ гъолъул магӀна ккола тӀахьаз хӀадисазда шархӀазда хъвадухъе. Малаикас гьабураб дугӀа къабулаб букӀуна цӀикӀкӀун гьас досие гьабуралдасаги. Гьелъ нилъеца цо пуланав диналъул вацасе дугӀа гьабураб мехалъ, гъоб дугӀа нилъего гьабураб дугӀалъун кколеб буго, жеги-жеги къабулаб дугӀа. Малаикас гьабулеб буго нилъее данде. Аллагьас тавфикъ гьабеги лъаралда гӀамал гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.